Íba dóla mamá de hola dóla mamá de keén gorí, emma gorí hañder. E sai, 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 furi bútore de. Ki óiye sai. Ó, ki re ó, tui ar emma gorí ki hañdor, kene bazi? Ó, dóla mamá de óra. Ki óiye de bazi, engori ki hañdor? Ó bái, ki óiye de, ó bái, ki óiye de? Ki óiye de abar? Ki óiye de? Ki óiye de? Ó bái, ki óiye de, ki óiye de? Tor bazi tar loi hotá hoitó, barbar ki óiye, ki óiye de, are ki hoitó, tor somosya ki? Ó bái, ki óiye de? Ki óiye de, bái, aike boi, ó mare. Ki óiye, ki óiye de, hone bou to mori giyé de na, bou giyé de na, kene dura hoitó na? Bou to aró beci, ó bái, ki óiye de iba? Ki óiye de, ó Allah, ki óiye de, bou giyé de na, bou mori giyé de na, bou dai óiye de, ar uggwá beça lo. 2020 giyé de, bái. Tor beça 2020 giyé, ma suda suda hotá cúru goijjé, tor ma 2020 giyé kene to? Gos bosór giyé de kene, ekbar óiye de na aró? Ó bái, 2020, ó bái, ki óiye de, ó bái, 2020, cántir 20, ó bái, ki óiye de? Tui ki cánti fai duro 2020 mazé ar ki hoó baf? Ó bái, 2020 na cánti, añí hono mikká no fai, ó bái. Ki fai de baf, añí 2020 ki zate kuci, añí kuci de, Happy New Year banai, ai diya, añí. Ki or Happy New Year, Happy New Year, ere, ibar nam 20, ó bái, 2020 mazé. Ó bái, fet fure de, ó bái, 2020 lo, bái. Itará to 10 baji no mane, sera oro bái, 2020 lo fet fure de, añí 2020 giyé duro, añí to azab giri fela lage ro bái, tui edin kiyólla hoó? 2020 mazé bái tui no accíli, tolla no buzó de bái, 2020 la bái beci fet fure de. Añí aijjó de, hé? Ó bái. Añí aijjó de. Góror bútore accíli re, 2020 mazé. Tui ar baáre accíli beça, lockdown mazé góror bútore accíli no ki beça bazi? Ei yián eri, ó bái, yián eri, lockdown zibo ye. Hé. 2020 mazé ki bái de bar no bái? Ki óiye de beça, hosé kena gori? Ziba lockdown óiye. Hé. Iba mazé bái zedún corona virus accíl, yián olla bóli añára cánti fai de no, góror mazé boi boi hái faijjí de. Tui beça faltu zata cánti fai de re bái. Añára to beça ki lanot giyé beça bái, 2020 mazé gos sanai mane, beçi ban sanai mane, moise zargói beça. Hé? Ó bái, 2000. Ó, tui mas kine mas duniyat bukun giyói. Añí tor mas de, mas kine no tui? Ó, mas to, ó, mas ino. Ó, tui, ya. E mas kine mas duro gure, 750 bosta di fela bujjo badi. Ó, in er in to ai de bái. 2020 la bái, kiyólla hañdi de bái. Ó bái, 2020 la yián olla hañdi de bái. Bái, tui 2020 20 humori humori bade ki hobi, hosé córa gori na to cánti no lagto. Ó bái, 2020 mazé ó bái, ziba corona virus accíl, iba tor berusotta corona virus ó bái. Cántir uore cánti ó bái, cántir uore cánti. Ó, tui etta elan lainot accíl beça bazi to. Ó bái, tomar lainot accíl. Góror mazé boi boi hái faijjí bái, 3 mac, 4 mac fán ekku ar. Iya, corona virus. Bái, boite boite fún no de bicí zargói tiya na, ar ekkena gori hotá in fúni fúni ar ekka tiya na. Ar to fún no sisar beça kiyólla fare na? 2020 bi bara abar hoto bái mobile. Ibar kiyólla lager beça? Ó bái, bái, cántir ó bái, 2020 ne na ki 21 di bare. 2020 giyé de beça bade, corona asé de. Ó bái, corona asé de ba, ó bái, corona iba, ó bái, añáre beci cánti diye. Ó bái, zedún niki manúic asé, ekdom manúic hospitalot logi ói bái. Itara e hospitalot betor mazé cánti fai, ham no gori no gori hái faijje. Boi boi hái faijje. Boi boi hái faijje. Hé. Ó bái, añí horimma gori faijje, ó bái, ar na. Hé. Góror mazé fulicor dore górottu no neili, añí boi boi hái faijje. Bou añáre duraidda no dito. Hé. Góror bútore tak fulice maribo, maribo, maribo. Bou ador goijje no? Bou ador goijje, añáre góror bútore boi táki to. Añí boi boi. Ó bái, ar 2021 ani re bái. Te beça hotá buzó na. Bou añáre bou beça bari beci gán. Ken? 2020 aiggo mone de 21 aiggo 32 aiggo na to sanni gori añí to feçar mazé dibala nai, corona torona mani fán nai. Mori gele bum fai zaiyum bái. Hamot zor beça fottí hamot zor beça. Bazi ham fai na. Are ekkan hotá bái beça bade na, tui hañdor diya na to gom lage. Ya añí ya buzi diya. Ki fán na? Ze somot mazé 2019 ottu, 19 fure 20 gele moto añára beça Happy New Year banai to. Zene bok, bái. Tor beri mor bái beça bazi. Bái. Tui 20 re muhabbot gori, añí 21 re muhabbot gori diri. Ó bái. Are hotá ar ken asé beça? Ke dua gori thani. Faribi ne? Dua na. Ó bái, ken dua? Ó bái, ken 20 la dua goijjón de? Bái, bái, ar dua na, dua, bái. 20 la dua goijjón. Ó Allah. Ó Allah. Ó Allah. Ó Allah. Ó Allah, ó Allah, ó Allah, 2020 mazé Allah, maincór tudar tudar loi ekkán duan diye Allah, házar gune bálla Allah, 2020 Allah, amin. Amin. Ó Allah, yián ki bole, 2021 ibá hontú aile Allah, amin. Ó Allah. Ó Allah, eri ekkán nam asé niki, 2021 adá gonthá bútore goille gaide asé. Ekkán 2021 asé niki, Allah, 2-3 gonthá bútore aái mottor, aái mottor. Ó Allah, duanot samanot de hono baicca háile Allah, amin. Ó Allah, ó Allah, eri ma 2021 Allah, tui zane faros na Allah, ar maze maze ke di bera. Ó Allah, 2021 or age Allah, 2020 ar ekkana gori ar ekka saibolla adai gori de zan Allah, amin. Ó Allah, 2021 Allah. Ó Allah, 2021 ekkan yián hontú di bera ri Allah. Ó Allah, 2021 aino tor Allah, duanor saman udda hori giyói. Ó Allah, adá gonthá ói de Allah, 12ta bazaicce de 2021. 12ta baze adá gonthar bútore añár duanor saman hone loi giyói Allah ami. Ó Allah, tui eri mege cúk uggúa di façaiyós. Ó Allah, 2020 lla fet fure de Allah, maze maze añáre ekka ekka saito taito beraito di façaiyós Allah, amin. Amin. Ó Allah, 2020 re ekka saá taále beraito di façaiyós Allah. Ó Allah, añár duan no sini re Allah, añár górot tole di façaiyós 2020 re. Ó Allah, 2020 lla fet fure de, 2020 eri mana bái, mai honodin maincóttu udár loi tiya lowa duan diya foijjé 2020 maze. Ó Allah, 2021 bóle ki eri ma ekkán nam asé niki? Añí mottor añár duan hái. Ó Allah, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ó Allah, 2020 wa giyé de na Allah. Ó Allah, tui ibáre ekka Allah zain giyé na Allah, ibáre zuta loi mariyóre walda Allah, du ulda daba Allah. Amin. Ó Allah, amin. Ó Allah, kiyólla bóle, ó Allah, 2020 maze Allah beci cánti fai Allah, amin. Amin. Ó Allah, 2020 ibáre maze maze añáre ede beraito di façaiyós Allah, tui toufik gorí de Allah, amin. Ó Allah, 2020 ibá, ibá tor hóraf gorí Allah, 2020 añáttu aijjó Allah, namudda fora no za, cánti fai dibo. Zedún manúic hospitalor maze Allah, zedún manúic Allah fulicor dhanda hái, biça hái, añí honodin no hái, añár duanor maze uggúa duan bari baijjé de cúdu. Ó Allah, tui toufik ata formai de Allah, amin. Ó Allah, 2020 korona vairas ibáre maze maze uggúa fakor maze uggúa beraito di façá kobul gorí de Allah, amin. Amin. Ó Allah, tui zedún Allah manúic asé Allah, añárar Rohingya tamam zedún manúic asé Allah, tarare Allah 2000 zibá 21 asé ibár maze Allah, bála gorí sóhi salamot Allah uggúa kessú bála boddor Allah, ekka tiya foicá Allah, ekka zara bála bura loi Allah gorí de Allah, amin. Ó Allah, ó Allah, to ar ekkán Allah dhor mikká Allah dilo, to hás gorí ore Allah ekkán dua guzir Allah. Ó Allah, tui 2021 ore Allah zuta loi mari nalai diyóre Allah, 2020 re Allah zara suwa loi mari di façá Allah, amin. Amin. Ó Allah, 2020 maze Allah beci cánti gorí bát hái faijjé Allah, maincór tuda tuda loi ore soli faijjé Allah, amin. Amin. Ó Allah, góror maze hák mori tura di háite háite din giyói lockdown maze Allah korona vairas ot. Ó Allah, ó Allah, 2020 maze udar tudar loi aái faijjé Allah, 2021 aái no tore Allah, maincé hoto tiya Allah, aró zuta loi dibolla durar Allah, amin. Amin. Ó Allah, zuta guno fari giyé Allah, zuta tuta dibolla durar de naki zuta dibolla naki zuta loi maribolla hoi no fari Allah, amin. Ó Allah, tui aró kobul gorí de Allah, dua. Ó Allah, tottú añí uggúa cóño moño uggúa fua Allah, tottú edún dua magir Allah, dua kobul gossán Allah, amin. Amin. Ó Allah, tui añár dua gán zaine faros ene kobul gorí de Allah, amin. Amin. Ó Allah, e 2020 lla añáttu beci fet forer Allah. Ó Allah, e 2020 to aró beci Allah cánti di Allah. Ó Allah, eri ma cánti añí faron zaile dona faiyum Allah, fulicor biça hái de aijjó gar bic no za Allah, amin. Ó Allah, 2021 zibá niki asé Allah, ibá horir ma beru sutte kuc hoi no fari Allah. Ó Allah, tui 2021 or maze honikka tudar tudar loibolla bebosta gorí de Allah, amin. Ó Allah, ibá mane hanta mane bicar nai Allah, 2021 or maze. Ó Allah, ó Allah, 2021 or maze duan ekkán, ziyar ekkán duan. Ó Allah, duan na aijjó 21 aijjé de, 2021 aijjé de Allah, 2 gonta na 3 gonta de Allah, duanor edde saman uçí giyói. Allah, amin. Allah, 2021 ot fura bilai Allah, 2000 ibá beru sutte. Ó Allah, 2021 ibár maze Allah, tui zuta loi fari, zara suwa loi fari, tarare dura Allah, 2021 ibá hontu aile de Allah, amin. Ó Allah, 2020 ibáre maze maze ikká di façá, zar kessú hojjo loi boiba hái fariban Allah, amin. Amin. Allah, hojjo. Korona vairas Allah. Ó Allah, ibá aiccé mottor aró beci maincé cánti fai Allah, hospitalor bedor de fasa bilai Allah, manúic nerite nerite. Ó Allah, tuáñra itar kobul gorí de Allah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. La hawla wala quwwata. Tui bera dua, dua, bála gorí goni, bera bazi. Hé? Tui hona abar suane bab? Ó bái, añí sokala suane bujji. Ar ora maincé maillo dóre hade no fare bab? Ó bái, añár to, añár to tui hade to, to dua bera. Ó bái, se budda na añár galor maze bikin se borai di dala. Tui giya ki ro, tui dua in kangori goni bazi. Ó bái, añí sokala suane bujji. Ere gorom, ar gam ulo jari gode. Kiya ora, ere gas asé bala? Mar ere gas asé niki? Há. Mai tola na gorom lage de. Gorom lage. Gorom boi goi tatka gorom. Ai bera ki de bera bazi, ere gorom lage. Ai. Ere na ari. Aicca, bera bazi asé na, bab? Naki uçá fattor uore boicchum bái. Hor uçá? Uçá fattor uore gorom. Aicca, boi, gorom, gorom bála laibo, ke hos? Ó. Gorom no. Ar nam ki nam de? Dala Mahmud, bera dala. Ar Dala Mahmud de haram na. Giya ki ro? Ei to tui anan dan ro. Ai jani. Ki nam anan? Hé? Chairman. Ki chairman ro? Ai hor chairman. Edin na hoy na, na, jonore mari tari ore. Na, hari bera dai mai. E na, tu gam naile goromot boi. Há, bera bazi. Ó mare fattor uggwá asé de. Are ki, are gorom lade ne, gom lade? Are, ó mare. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tuáñra Rohingya de jama bái boin ókkol, onora bekkún bála asó buli, gom asó buli acá gorir. Allah dile añára beci bála así. Tuáñra aijja uggwá video tuli de Mastor Nur Kamal bái channel, Insaniyot TV channel or maze. Añára ekkán video tuli de, onora bekkún kissú manúic beci perecanot asé, añára perecan gán dur goríbolla hoi ekkán video banai. Tuáñra kissú háraf kissú bebohár gorí tákile, kissú mone óile onora tar zur gorí maf sai, maf gorí diban buli acá gorí. Toh onora bái Insaniyot TV channel lare onorattu bála lagibo incállah. Hámaha in háñcir video, kúcir video. Toi onora bái, tui kessú hoó na bára, añí ki hoitam bára bazi, tui ar bára abi zaibo, dui din gorer bára bazi. Ella bára maze damak kara zaibo. Kessú no hoibi tara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ken bái, en bála asó né? Alhamdulillah, aró bála así. Toh ar ekkán mane ki funny video banai. Hás gorí onorattu zodi bála lage de tákile video subscribe, channel subscribe di rakiba. Toi ki nam boli hoó, ar ki hoó de, ikká dike za, ikká dike za bole hoó de, ki hoó de, share goró hoó de bála na? Share goró hoó de bái, toi hás gorí bái share gorí diyo. Share no, share gorí hoó de. Acha, acha. Ekkán hás gorí share gorí diba. Age zai añára ek sek mane ki video update gorí fari, mane ek sek video banaibolla añára kucíc gorí, onora añára support goríle, subscribe gorí diyo. Onora zodi añára support goró de tákile, toi añára onorar lai incállah ki ek sek noya noya video banai, subscribe gorí diba lage, ki subscribe no gorí. Toh? Subscribe uçá baade, hotá no buzí. Añí English foijjí de, ar maze maze gal sosora de. Ok, bye, Allah hafiz, go bye di uçá. Bye bye, Allah hafiz. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Allah hafiz. Allah hafiz.